Ors madita salukna di hamu kadamang dok dainang pajupang mahita muse rak do video nami di tikion ima jamita di hari Minggu tanggal 22 Januari 2023. Adorang soho upasatami hatan itu hatta natar surat sian sada Korintus bidusada ayat 10 rodi 10 lalu jumulu mahita martangiang. Asini roh hama di hamu dohok dame nesian debata amata dok nesian anakna Yesus Kristus Tuhattai. Amin. Ujahok kami mahatan itu hatta di tonga-tongata imana tersurat di sada Korintus bidusada ayat 10 rodi ayat 10 lalu. Alai hua poi mahamu ali aka dongan mangasahon goarni Tuhata Yesus Kristus. Asa sahata hamu saluhukna. Unang maadong parbolata di hamu. Hot mahamu binahen ni sada ni roha. Do sada ni pikiran. Ay tarbortik do tuau marhiti sian pangisi ni bagas ni sikloe. Taringok tu hamu akadongan. Pabua namasa di hamu perselisian. Ale oddo hudok. Adong do di hamu namadok. Sisian ni si Paulus doau. Nadeba sisian ni si Apollos doau. Nadeba sisian ni si Kepas doau. Nadeba sisian ni Kristus do anggoau. Nabinagi do Kristusi nang tersilang do si Paulus ulaning humokopamu nang tubagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi mau liate hurok ala so arong hu pardidi hod di hamu dukon ni si Crispus dohot si Gaius unang arong namadok tubagasan guar usadiri hamu tardidi alai dohot do tahe pangisi ni bagas ni si Stepanas hu pardidihon dukon ni i dangadong hu pardidihon itap ni nahuboto aidang disuruh Kristus siau madidihon mamaritahon barita naulido jala ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi ai hautodo hata nataringo tu silangi dirohani akka nalaho mago alai hagogo ni debatadoi dihita na dapotan haluaon ido yang go saha. Kemudian itu hatta kita pasti mempunyai tokoh yang kita idolakan. Boy artis, ate. Manang boy doi olahragawan, pemain bola, manang pemain tinju dok lana asing. Selalu nai menjadi idola kita. Bahkan murang barita taringok tu si pitor tinggil lo si pariota manangihon namasa song dia nguluna lo akalan asing. Bahkan kita juga mungkin menjadi bagian dari yang mereka idolakan. Donot tadi teh. Bodo na nungain arong pardita nata idolahon. Bodo mungkin situa nata idolahon. Bahkan ada tokoh masyarakat yang kita idolakan. Dohot dijauh pe arong dora aka nata idolahon nate. Bodo na hita marlongoni roha tu nata rasta manang tu bapa manang tu oba. Terbukti. Tasukum majo nakada mang dok dainang. Tu anak kota. Mana kau pilih atau mana yang kau sayangi, bapak atau mama molinna. Tabigi majo ahdu alusna. Bolora do horonna bapak. Kenapa? Dikasih jajan banyak. Manang mama. Kenapa? Sayang sama aku. Nah, doa kalan asing. Itu menjadi hal yang biasa. Mulu adong aka tokoh yang kita idolakan. Dina perpudion akadamang dok dainang bodo rahita makidalahon bohadona di Indonesia terjadi piga-piga kelompok hati-hai. Dinalaho memilih presiden. Totudung presiden si Jokowi 2 periode
Teida rona ando pena kubu nungain nasoma kalau mohon iba. HP holan alani dua tokoh marang telu tokoh do nungain na berkompetisi alai bodo satu toro aka pendukung na gawe berbeda. Sebenarnya dang berbeda si A do si B. Alai ala mereka mempunyai idola yang berbeda, gawe bodo tubuh perbedaan. Dari do kadamang do dai nangate usaha-usaha na pinatupa ni akana marsogoni roha tuaka na pinilita. Bahkan mereka berusaha untuk menjatuhkan pilihan kita. Asa gawe tahutun nesida. Masa dia kamanginang, masa. Nungai tidak ma persoalan yang dihadapi Apostol Paulus di Huria Korintus. Ada beberapa golongan yang memang mempunyai sama-sama pendukung, yang mempunyai sama-sama fanatisnya. Ada yang si Apolos, ada yang onang si Kepas, mana si Petrus, ada yang si mendukung si Paulus, bahkan ada yang ibana golongan Kristus. Nah, ini merupakan hal yang terjadi di masyarakat. Mulai penakaningan ada dua kita alai buru pilihan berbeda. Atau boleh saja idola kita berbeda. Alai negabi sukun. Apakah karena perbedaan idola itu memunculkan perselisihan? Moniati ma mulu adong aka na mengidolakan orang yang berbeda. Contohnya nungain alani pemilihan presidenon gawe monang na pinilit na talu ali amak kita. Moniati ma. Alani ima na yang dipanggil si Apostol Paulus bahwa kita mempunyai tokoh yang berbeda, manang kelompok yang berbeda. Tetapi jangan kita menjadi pecah. Unang gabi berbeda. Unang gabi so masyatoan. Aina digijang dunungai non na berkompetisi. Unang gabi doho tita gabi moho. Unang gabi doho tita gabi gutur holan alani. Hurian itu hatta ilna masa nakaningan di Huria Korintus. Di boto si Paulus dui bahwa ada kelompok-kelompok. Totu merhiti-hiti aka pemisahan-pemisahan si songon tidak akan menumbuhkan iman. Dan nagabi paheheon hapor siau bion. Ale batubu aka persoalan baru maon. Aka perbedaan maon. Aka perselisihan maon. Bahkan dan boy bersyatoan. Jala ini akan mengkerdilkan wahado huria naung jongjongi. Ima dipangido Apostol Paulus asa sadanya rohana sida unang pe masa akka berbeda-beda. Molo pe adong selisih manang molo pe adong diaka pilihan yang berbeda. Boleh alai ikon hok manyan nang di haporsion di Yesus Kristus. Kalaupun tokoh yang kita idolakan adalah berbeda, alai yang go haporsion tak ikut serero di bagasan Kristus. Hurian itu kata imanungain nanaing si hangulu honota. Bohado hita naking namarasingi tetap meyakini bahwa kita satu di dalam Kristus. Molo pinungan asing margata. Molo pinungan asing luata. Asing nang carata. Alai kodohonota do sadaru hita di bagasan Kristus. Dan nagabe merbedai hita. Mulpi patu pajol manungan akhirnya gini pertanyaan nanti. Pertanyaan marga. Pertanyaan STM. Pertanyaan nih. Akapuan na asing. Alai dang na mengajari asa gabi unang mardongan. Edang pungan nami ho tunasik ko. Manang edang sa STM po dang boy ho gabung daw. Alai boy manyan marhite akapunguan ng tapatupa. Gabi pahoton haprosyaw tay mengikuton Kristus. Unang gabi pasoal holan alani
mengidolakan tokoh seseorang. Kemudian itu hatta atong berhiti-hiti turpukon tabu emak bohado na asa boy sada hita ahado na pesada kita dia ka perbedaan inakani. Si Paulus membuat gambaran tentang silang ni Yesus. Ahado silang ni Yesus na boy taida kada mengdok daina. Nah berjulu silang ni Yesus adalah sebagai penderitaan, gambar ni penderitaan doi. Dia kena dibaha otot doi. Bahasa oleh ibana menderita, HP ibana debata. Bahasa oleh ibana tersilang, ay namargugur ibana apa jokon joro ni Tuhani. Bahasa ikon oleh ibana gabi jolma ay debata do ibana. Dolana asing. Boy doi mungkin ini digambar sebagai kelemahan. Dot auto. Alai dia kena semangat tusi doi. Dia kena mengatusi berengon nama hinabal gani hol ni rohan ni debata. Ima nungain akadamang dok dainang naing si pasahaton na lahu basadau saluhuknai. Bahwa tidak ada gunanya dinalahu bagi jakod roha. So Yesus Kristus nama tersilang dia mempunyai posisi yang rendah. Asa boha, asa madua. Asa bohnya sada saluhukna. Unang arong beaka na marselisi. Na pedua hon na boy taida markiti silangon, ima bentuk holong. Vertikal dot horizontal. Holong ni debata tu jolma, manang holong ni jolma tu debata. Dot holong ni sesama manusia. Donganna rap tu donganna. Oman na boy taida bahwa perbedaan itu ada ala eko boy tabasada. Marhite-hite silang ni Yesus ikut tabereng ma hina arga ni penebusion ni Yesus. Na mangihuk ma akadamang dok dainang hagugu on ni bataro naboy pasadahon. Pasadahon aka perselisiani holan hagugu on ni bataro. Jala ikon ido tahanguluhon hagun ni bataro na paradihon Yesus tersilang. Ima tapake hagugon ni debata na aron dihita. Dang be dirita na tapangasahon. Dang be dohon ta hagugo okuri. Maka na dakotoi beho dakurungani beho. Dang hagugo otai. Alai molo hagugon ni Yesus do tapake. Hagugon ni debata do tapake. Miyam mahita di bagasan horong na masyaha holongan. Atong dihita kadamang dok dainang. Taida magabaran ni pamatang tahun. Adong do mata, adong do si pareon, adong do parnianggoan, adong do si majujung, ang do tangan do lana asing. Ini mempunyai fungsi yang berbeda. Bohado molo si malolong dan karejo, bohado nang si pareo pena dan olibana manangihun. Ini akan kacau. Iko sedemanyan, molo pe marasik kita, molo pe berbeda, molo pe mata hita. Manang mulu hita si pareon alai ikut sedema hita di bagasan pamatang ni Kristus aido di halomo syak kita tengok mak bahwa perbedaan itu tidak perlu untuk diperdebatkan alai aka perbedaan na adong di hita taringok tu akan mengikut tokoh na kaningan mulu adongi mari kita sama-sama dalam tujuan untuk menambah iman kita lahu manghutun Kristus mul pinaking arong aka pungun-pungani tapake me lahu pasadahon dirita rap dohot debata suang songoni maka holongi nang aka dongata sadama hita di bagasan Tuhani. Amin.